Kom dako acel dong oa ocito i gange nongo bene pe owaco wa ki lanyodone a mere ci wot ka oo kunu cito temo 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 onywalo acel onywalo aryo mogo bene loko mo ma kore peke ci inongo ni otinge oa ocito gang ento macon cani ka in ia icito gangu kibikwonyi en inino enoni kibidwoki kwe i gangi cut ento i kare ni eni En a cito, teki in lanyodo dong ica wek in myero kidwoki i gangi ngadi dong wa weko gango dong weko gango pien dong pe miti ni lok moni ma in ibikelo ma idwoko en cen-ni odony i wiye nongo ki kwica kare nongo en aye labal. An ka ma aneno peko tye iye mon me kare-ni gimaro cene nyo jami me lobo-ni ma ka oneno laco ma tye maber Moko tamme ni myero kenyo oketo jami me lobo-ni tye ka diyo mar mon mar tutwal ka dong an anongo laco ma pe moko ni kedo wic myero kiketo tetere myero anong kare ni anong ma kedo wic ma en gini eni tye ka kelo ayela i odi pa mon matek adada peko me buto eni bot mon mukene bene tye matek pe diyo cwinye pe kanyo ayela yela me komwa ni bene tye ki peko. A weko otte nio pi gin acel-li enoni. Ento an ka ka cwer tye ka mabor myero ikany ibed ikur. An macalo amego pe ber dok aromo ye ni in ia. In iromo kelo lokki bot calo jo ma nongo tye i dog gang enoni. An ba cwara tye ka timme kiti gin kiti eni ko konya ki nywako i kinwa wek wabed maber. Ci kikwanyo lok eni bedo otyeno ba. Ci kikelo wan aryo-ni kicako nywako ngo kedwa. In ka itye timo gin eni rac, gicimo wang ngatti moni-ni. Ma nyuto cimo wangi ni nongo pe kikwero komi, ento gitye cimo wangi ni iwek gin ma in itimo-ni. I cawa-ni in dong itye ki lutino ma romo adek ki dakoni eni, dok pud itye ka medo peko mukene pingo? Gwok dako eni, wan wamito igwok dako eni maber wek kenyi eni pe oketi. An pe aromo bedo, an koma-ni tye acel keken ya. Aromo bedo ki laco ma romo aryo adek jami eni weng tye ka kelo ayela i odi pa dano ci gin guwek kodi tim meno wek gubed mon ma mwonya tutwal. Lubanga makwo wamito wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi kicani, wapwoyi pi marni, wapwoyi pi gwokowa i col piny kelowa i rupiny, wapwoyi pi gwokowa dyeceng odiko me kelowa i dyeceng matin en otyeno matin kabaka me kica. Rwot an awaco apwoyi pi lutini en kabaka me mony. ma koni iminigi mot me tiyo ki macin kabaka me mony. Lubanga tingogi ducu ci alutogi i remo pa Yecu Kricito, ci awaco Aba, bed lakonygi, bed lacung dwargi kabaka me mony, wek gin ducu ma gitiyo obed i deyo i kom in Lubanga me mony. Tingo lobowa en waketo woko i cing oteka lweny. Nen lobo koni timo nywenne muballe woko kabaka me kica. Ento wangeyo ni ki i lok mo wabiloko kabaka me mony. Lobo biyubbe dok lutino mon matino gibidok peke i nyimi, giryebbe woko piny i kom goro ma gitye kwede kabaka me kica. Lutugi dong i remo pa Yecu Kricito, ca wacci cwiny pa jogi ducu ma koni keto keny woko teka lweny. Baba wacci in iput woko ci ibol woko i nam me mac, ci iwek teko me locci ki teko me tuco pil, teko me kanyo kit ma Anna okanyo te kare, ci owoto obedo teka, obedo dako dok ker ki kome teka lweny, obedo pi in Lubanga me monyi, weko en ocung matek. Agai obedo ka nywarone, ento in pud iye ci itiyo tango ki lanyut pire kabaka me mony. Wek ka wabedo wanywako gin i kabedoni Baba, wek wanywak i tyeni, wanywak i marni, wanywak i kicani Kabaka me mony. Wabino i kom cwiny pa lumerok jugi ma koni giile woko teka lweny, turo tekogi, aturo plangi, abalo yoba ducu ma gitye kwede, ci aonyo mac pa cwila i komgi, ci akwanyo got me calfa, lorogi wigi woko teka lweny, ci awelo Lubangana apwoyi, deyo ki pak ki lelo obed boti. Walego man i nying Yecu Kricito Rwotwa. Kakare apwoyo lanen wa i Tammi Ber TV i nino matin. Amito wajol tutwal i yubwa ma pola kare wakato ki mapapat ento i nino matin iwa yom ma pud pe wamedde anyim nia Susan Diamond pola kare i yub me Tammi Ber TV wakeli lok mapapat i nino matin iya yom ni watye ki gin ma kilwongo ni the women's affair nyo lok kom mege ka ma inongo ni wanywako iye lok pa wan mon ma inongo ni lok man ogudo kom dano i kin gang. Iya yom ni nino matin pe atye kena. Apwoyo tutwal mami ami tyen arwatte kidi ki dong wabileyo tam kacel kidi aman ma lubbe ki jami ma nongo gudo kom wan mege ki dong bene mon. Apwoyo matek. Pwoyo. Amen. Apwoyo jola. Iromo wek kong jo ma tye ka nenowa onge ni ki dong gwok gin ma itimo i kabedo kaka caini? An apwoyo tutwal. Nyinga kilwongo ni Acai Jok Grace Onen. An aa ki i village ma kilwongo ni Pudyek Cell, tye i Achoi Parish. An ki kunu atye lawi mon ma loyo village me Pudyek Cell. Atye lawi mon pa Born Again Peja Laroo. Atye lakwat me kanisa me New Foundation Church. Apwoyo nywako neni tutwal. Tye maber. Alright apwoyo, apwoyo tutwal ingeyo kiwacci ni mono gin mo keken abino i cawa ne ki kare ne. Well atyen lok ma mito wanen en aye tutwal ka ineno lok kom man ma kiwacci bedo i ot man dako ki laco ka ineno ka iporo mwaka ni kombeddi gwok ki mwaka na cal labole apokapoka moni tye ka waneno bene mwaka tye ka cito ki dong bene piny tye ka dongo, jami tye ka lokke mapol tutwal. I karewu ma wun wudongo adonga-ni, kany gwok an apeny kong, a lok man me bedo i ot onongo tidi ni ka ipor ki kare-ni? Kare ma an adongo adonga, lok me bedo i ot onongo tye maber ma dok pe rac calo me kare-ni. Con ka in ia nyako ma oa ki me cito dong i gange nongo kong opoyo wi lanyodo ma dako waco bene ki lanyodo ma dako ni aa mami an dong anongo ni kare eni opore tutwal ni dong myero acit anong ka ma aromo bedo iye lanyodo ma dako waco ni ka in inongo ni opore iromo dong cito ci in ma ibicito ni nongo lanyodo ma dako ngeyo ni in icito dong ka bedo ka ma ngo ibicito ka bedo iye me bedo lalee i gangi enoni io kunu adani ki kwaro iromo donyo otyeno dyewor-ni ka idonyo otyeno dyewor-ni adani ki kwaro odiko awobi waco aa an atye ki welo ci mego ki wego giwaci Welo ni kel wanene, ka ikelo welo gicako penyo kakani anga, ia ki kwene, in inya pa anga, mamani nyinge anga, babani nyinge anga, ka gin gunongo ni wat mo pe i kinwu ci giwaco aa wan wajoli gangwa ci dong gicako kwano cik ma gang kenyo wan ki gang kany wabedo kuman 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 dako pe woto ata dako ka Cito i kulu dugo oko, pe galle kulu, cito dugo oyot gang. Ci oweko ka in ineno ki kit kare ni eni, mon tye marac. An jwi atyeko loko ni mon tye marac. Kom dako acel dong oa ocito i gange, nongo bene pe owaco wa ki lanyodone, a mere ci wot. Ka oo kunu, cito temo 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 temo, onywalo acel. Onywalo aryo, mogo bene loko mo ma kore peke, ci inongo ni otinge oa ocito gang. Ento macon ca-ni ka in ia icito gangu gibikwonyi en i nino enoni gibidwoki kwe i gangi cut. Ento i kare-ni eni en a cito teki in lanyodo dong ica wai aa in myero kidwoki i gangi ngadi dong bua weko gango. Dong weko gango pien dong pe miti ni lok moni ma in ibikelo ma idwoko en cen-ni odony i wiye nongo ki kwija kare nongo en aye labal ineno wee ci oweko kare ni ka in ineno ket keny tye pi miti me lobo mon tye ki miti mukato loco. Ma pud pe wacito eno ni gwok bene ka aniang yang con bene ket keny tye ni dong ki moko tam ni jo eni omyero keny guketo ni. Aa gin eno pe yang con ni pe. Nyang con in ia tin diki ki dwoki oya nongo peke. Okay. Well, wek wanen kong i kare ma eh, i kare ma watye iye eni dong, i yalwak eni. Uh, jimine tye ma kadi bed mukene pe waloko i yamo tye timme i kin gang madwong tutwal ma inongo ni mono uh, kit ma nani wa i keni mono latin anyaka romo a mere mukene bene mogo nongo gurwatte ki yamo pa munu uh, cito uh, bot laco ginyome mogo ki yamo pa munu dyene weng In calo lanyodo mogo dong kituc gang ki latin, nongo ka inen peko opoto i kome, nongo bene pe ber inge ka ma myero icak ki iye. Ma lapeny dong tye, ki ineno ma megi calo ngat ma pol kare bedo ki mege, itamo ni peko tye kwene? Ngo oweko kombeddi ni aket keny tye mapol tutwal mami? An ka ma aneno peko tye iye, mon me kare-ni gimaro cene nyo jami me lobo-ni. Ma ka oneno laco ma tye maber, moko tamme ni myero okenye oketo. Jami me lobo-ni tye ka diyo mar mon mar tutwal. Ka dong an anongo laco ma pe moko ni kedo wic myero kiket tetere, myero anong kare ni anong ma kedo wic. Ma en gin-ni en aye tye ka kelo ayela i odi pa mon matek adada ma jwi bene wa i kanica an cawa mukene anywako awaco ni pe iwek ot oa pi jami me lobo, jami me lobo-ni weng in inongo kany ma nyuto ka in dako makwiri ka ineno gin moni pe Imyelle doko piny, pe ibedo cawa weng ma tammi tiko bedo woko. Wek tam obed me yubo oti ningo obed maber, ci weko in ibikanya kino ni eni paka igwoko oti bedo maber. Mok pa mon tye ni abed ki jami maber ento nongo kerone pe romo, en weko keny ket. Gwok mukene tye mapat en ki miti pa jami man mukato laco ki ineno ma megi. Ki peko pa mon mukene tye ni romo bedo laco nongo tye ka tic ka mabor peko me buto eni bot mon mukene bene tye matek pe diyo cwinye pe kanyo ayela yela me komwa ni bene tye ki peko. A weko otte nio pi gin acel-li eno-ni. Ento an ka ka cwer tye ka mabor myero ikany, ibed ikur. Wek ka aniang kong, watye i lok pien ni ka ineno ket ka inyimi pe waromo koko entirely i kom mon. I neno ma megi inongo calo co bene gitye ka rwako gwok cinggi nyo gwok gin bene gitye ka Wek abikelo nongo eni bene. Yes, pien pe amiti mon woko pe weng ni aa jo eni gitye ka Luro komwa tutwal. Yes. Ki me aryo, co mukene luyela bene. Laco tye ki dako i ot-ti, ki woko kuca nongo tye ki mon maromo adek. Dong nongo ber bedo pi dako moni munywalo i ot kany-nyi dong peke. Dong ma kuca-ni en keto pire tek-ki, cene ma myero nongo obin ocul ki lutino i gang kwan kany, nongo joni ca tye ka kwanyo ngo ki i cinge-o. Meno peko ma bene anongo ni co tye kwede jami ma gitimo eno ci oweko ka in ineno pe tye maber tutwal mon keken kong wa co bene luyela gin bene gin luyela ma nyuto ka en dong tye ka bedo ki laco moni woko dako moni woko ma nyuto kuc moni maber i ot-ti dong bedo pe in me ot-ti dong ikete mere calo lapit mo in dong ipit mi lutino ma gang kuca-ni myero dong itute ki adami ka dong adami bene goro myero in dong iwok ikato i gin mapat woko. Wek ipit ki lutino enoni ma peko ma co tye ka timone bene eno mon mukene tye ka keto ot pa luwedigi bino rwako ci keto ot-tio ma labolle gini tye ka timme i ot anyaka ma mega laco-ni tye lawelding ka dong oa ocito woko-ni Ka odwogo dwogo ki history mapat ata ci dong nyarane bene pe tye ki kuc tutwal ci oweko jami-ni eni tye ka timme co bene luyela. In macalo imego mama apwoyo in macalo imego itamo ni kekette an kombeddi an anyari ci gin enoni tye ka timme i koma tam ango ma iromo mina dong omyero an aa calo dako adok gwok bot lunyodona kede? An macalo amego pe ber dok aromo ye ni in ia. In iromo kelo lok ki bot calo jo ma nongo tye i dog gang eno ni, an ba cwara tye ka timme kiti gin kiti eni-ni, ko konya ki nywako i kinwa wek wabed maber. Ci kikwanyo lok eni bedo otyeno ba, ci kikelo wan aryo-ni kicako nywako ngo kedwa. In ka itye ka timo gin eni rac, kicimo wang ngatti moni-ni. Ma nyuto cimo wangi ni nongo pe kikwero komi, ento gitye ka cimo wangi ni iwek gin ma in itimo-ni. I cawa-ni in dong itye ki lutino ma romo adek ki dakoni eni, dok pud itye ka medo peko mukene pingo? Gwok dako eni, wan wamito igwok dako eni maber wek kenyi eni pe oketi. Wan wamito gubed kacel pe keny oketi. Okay. Now lapeny dong koni bino ni mono keketi cwiny weng ni mono ojuk kwer cito ki cito ot amaro lok kikelo bot lunyodo kikelo nyo mukene tero bot kaka ento alokaloka mo keken peke nongo pudi keketi kit me lyet pa dano ci gwok bene koni nongo dong bene en i kin kuku kuku me ot eno ni mogo dong wa cing kato i kom dano. Eni pud ibiye ni mono latin anyaka mono obed i gangi? Aa, eni pe aye. Pien ka iketo ret i kome ci nongo konye pe. Mama apwoyo, aneno in bene imaro lok pa Lubanga. Lok pa Lubanga kono wacci ngo i lok kom ket keny? Lok pa Lubanga waco ni dako acel laco acel. Ma nyuto ka dong in ikate bandri mukene ki kenyo dong lok pa Lubanga tye ka waci in dong itye ka timo ngo? Bal. Pien dako acel laco acel. Ka ineno lokke i carolok, Carolok tyen pyeraryo wai latin ma maro tim malaya malaya bipoto i owic pa larac ma nyuto ka in ipoto i owic pa larac-ci. Can-ni eni bedo i komi, pe weki. Ka in iwinyo Baibul maber, ikwero ni dako acel laco adi? Acel. Ma nyuto i kinwu ni myero wukub marwu obed ngo? Maber. Wek pe in itim abor, wek pe in ia iwek dekoni cit atimo gin marac woko, dako bene pe oa oweki oket kenye. Nongo wun wumoko tam adi? Acel. Ee. Ka ineno Ipeco bene oloko enoni, lutim abor gibito i kom odoo me goc pa Lubanga. Ma nyuto myero Lubanga pe owek iguyi i kom gin ma in ingeyo ni ka atye ka timo rac. Now, waket kong nge moni romo penyo wi ki woko kuca ni, An laco, atye ki kero, atye ki dako acel, ento kerona tye gwok romo medo mon aryo adek, agwokogi maber. Ento ni in ineno calo gin ma nongo gwoki ber ka atime kit eno ni? Pe pore ojone, pe pore, en ni pe pore, en ni dako acel laco acel ya. Kit ma Baibul oloko ni en waweko gak ka meno. Pien gin ma in ibikelo ma lacen ca-ni, Baibul waco en ni dong bur lyel. Dako ma angec bur lyel. Bedo calo Agai, kit iwinyo kare ca giloko i kom Anna, kom Cara gin gin, gin lamego ca ma obino ka keto keny, ee, obino ka keto keny pa lawote. En Agai dong. Bino ka lweny i ot pa lawote wek ngo dako ma wiye ati-ni pe gulim kuc me bedo i otgi. Anyway, apwoyo. Now, ma gwok pud pe wacito bene ka nongo tam ma migi bot lutino anyira ki dong bene gwok megiwa ma kombeddi nongo gwoke gin tye ka timme i komgi nyo gwok ngat ma kono obinenowa niwok ki i Tammi Ber TV mano mano pud pe wamiyo tam botgi. Gwok aduki pa ket keny i neno ma migi nyo racce wek ngete moni owu. Maybe jo mukene giweko aa an gwok dong nget otimo pe ngeyo ngo ma tye ka timone and all that. Racce tye kwene? Aduki pa ket keny tye ni ka dong in itye ki lutino dong ia icito kwede i gangu dong pe bedo yot ki in dako me aa ni ba pien dong ibicito ibedo opii me tiyo wek lutino ocam kun nongo wonne ki kuca tye ka lal alala rac me ada ni tini nongo dong doko wa lukwo lutino doko wa ago kun nongo in pud kong in ikwo weko ka iwinyo nying me ago ni kara lutini weng lunyodo gitye en kodi tim acel-li eno en oweko jami eni timme racce. So basically dok i kom lutino. Pekone dok i kom lutino. Ok, apwoyo. Amemi gwok ka wacito ka done bene, miti kong bene ilok ki megi ma tye woko kuca. Tam ma megi angeyo ni mono tekke dong inen i kit me cwec pa Lacwec, tekke inen in dong itye latin anyaka kadi ngo wang anino mo ibedo dako pa ngati mo, whether ibicito ibedo keni nyo gwok ibicito ibedo calo nyek ma angeyo ni pe ber, pe dong dako mo keken ma in mo en nyeko myero obed tye. Ento tam ma megi bot amege ma gitye i ot ma gwok koni ki ot odi gitye i rubbe nyo gwok tye kato woko maybe cware tye kato woko nyo gwok cware pe atimo gin myero otim ma dong gwok tamme tye ni a iwek gangi o tammi tye ni ngo bot mon ego ni. An acuko cwiny mon eno ni ni gubedo jo ma cwinygi kanyo piny gubed jo ma cwinygi nwang pe wek gin moni oputi oyoyot. Ca okene i anyim gin maber tye ma ibinongo ento ka iweko cwinyi opukke ma oa oyoyot-ti ci nongo irwenyo gin moni maber ma myero ci inong i anyim wun laco-ni. En okany obedi bene pe obed ma dong ni olingo obedo ca mukene ka inen onywako bene ca okene wun ikede nywako lok pole tye i kwar piny ka inen gin moni mutimme marac-ci ma wangi tye ka neno ikiyo en na dong Piny bino mari mari en ma nongi Nongo dong onino dong Eh, nino nino dong otumo. otyeko nino ni en calo in dong iweko aba kong walok gin meno ilwongo ki leb me woro ci in ineno ni leb me woro ma ilwongo kwede ni wai pingo dako ni lwonga ni bar nyo dako ni lwonga ni sweetheart ma nyuto tyen lok moni tye ni dako ni mara an aye kara atye timo ngo gin marac woko ci myero an alokke kara ki lok ka dako ni buloko ni laco ni bubedo ki lapeny i wiye. Ki dong dako ma inen timo jami marac bene tutwal. Laco ma tye kwede-ni okwany kare bene me lok kwede kwa piny-nyi ni dakona ba min baby gin eni pe ber tutwal ka in itye ka timo gin eni an anongo wa kuc moni me bedo kwedi-ni bedo peke ka item loko gin eni in itimo marac eni nyo keti ni dako ma lamero in laco pe imaro kongo iloko kwede kwa piny ma nongo dong kongo oket ki i wiye-ni madam. Mere ni konye pe. Pien mere ni eni an aromo wikio ki mere ni ci an pe amiti dong awiki ka item dwoko cacce ni dwoko kong piny ci an abimari wa ito wabedo wa keni. Meno ngo ma in iromo nywako ki dako ni ci weko kare ni eni mon myero guyub kitgi. An pe aromo bedo an koma ni tye acel keken ya pe aromo bedo ki laco ma romo aryo adek jami eni weng tye ka kelo ayela i odi pa dano ci gin guwek kodi tim meno ni wek gubed mon ma mwonya tutwal. Ka in itye dako ma mwonya iweko tim maraco ci ibedo gin maber i wang Lubanga. Okay, and now uh, awaco macalo ka dul ne iloko lok kom woro because ka waneno kom bedi ni lunyodo mono lunyodo pa wan anyira tutwalle uh, tutwalle i alwak eni koko mon ki dwoko i komwa. Ah, koko pe, tye anyira wa pe wor. An aneno pe ki wor. Ma nyutte koko pe i kom lunyodo. Kom lunyodo koko pe. Now mami pien ni ka ineno latin anyaka ni oa ki gang bot mine ma onongo ki i gom ma megi nyo i gom ma mega omyero mine aye opwony. En oweko ineno ka ineno anyira mukene gucito i gangi gi iweko in mono pwony pe oromo nyo ica calo omi leb moni ikato. Ikato dong. So in dok pud nongo lunyodo cingi pe wek latin mono odong kit enoni? Aa nongo lunyodo pwonyo ya. Tye kit kwiti moni tye mudonyo bene i wi lutinowa, anyirawa, ma ka in itye ka pwony nyako a cako wot cito acita, in itye ka lok kwede, iwinyo bene ilwongo iwaci bin kong wabed piny wanywak gini macalo in lanyodo, nyako a mere kato akata eni wan wanongo wape ki peko mo weko gin eni anongo ki kwona an macalo an ni nongo ape ki peko mo, peko ni obedo pa in nyako ento an kibiyeta gire kuca nono. Pien nongo kit ma an akwo kwede, kit ma aloko kwede bene pat me awa. Ok, apwoyo. Now, ki dong bene maybe gwoke me dul-ne dong ducu, en aye itamo ni mono dongo lobo me te kare-ni lugwok bene tye contributing i ket keny ki dong bene koni woro ma peke i kin factors mukene ma inongo tye ka kelo ket keny, lobo dong odongo. Kodi lok mo ni twero pa mon-ni aye dong tye ka kelo ayela ma. Dako bene dong tye ki twerone myero otim gin ma yomo cwinye en tye ka supporting kat keny tye ka ryeyo kor kat keny pien en ka oa ci weko an dong atye agonya ki dok ngo ma laco ni romo kwana iye ci oweko gin eni tye ka kelo ayela ma tutwal bene i kat keny dako myero obed i te loc kit ma baibul owaco ni bed i te loc pa laco. Co bene obedo i te loc pa dako, dul kom acel-li ka kiribogi doko ngo? Acel. Ma nyuto ni ka laco-ni tye kuman dako tye kuman jami-ni weng ngo woto kacel dok mon tye blank peko tye iye. Twero pa mon. Twero pa mon tye akelo ayela. Alright an apwoyo. Kay, en ki man dong bene kelo watti i in ma ibedo ka neno wek Tammi Ber TV eni kit ma neno awaco keni mon tye the first edition. Wabimedde ki kelo boti lok ma nongo luto konyo omege i kin gang ki dong bene mon i kin gang. Wakelo nongo wel mapatpat wek ibed ki kare mono me neno watiro gang. Otherwise an apwoyo tutwal mami ka iwot iwot maber. Amen. En kuman abedo Susan Diamond. Omake.